Chipani cha United Democratic Front, UDF, chikhala ndithu chikupangitsa msonkhano wake waukulu, kapena kuti convention, pa 2 Okutobala kumalizira pa 3 Okutobala chaka chino. Kumeneko ndithu akufuna kukasankha atsogoleri osiyanasiyana amene ayendetse chipanichi popita ulendo wake wakuzisankho za 2025. Ndi malamulo aku chipani cha UDF, kukumamveka kuti ayi, chipanichi chikamakhala kuti chikupangitsa msonkhano wake waukulu, kapena kuti convention, amenena kuti ayitane zipani zonse za ndale kuno ku Malawi kuti akachitirepo umboni. Ndipo zimenezi zachitika, zipani za ndale kuno ku Malawi zayitanidwa kuti zikachitire umboni kumeneko ku convention ya UDF, kuphatikiziraponso chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Ndi zimenezi zikuoneka kuti Amalawi ena, makamaka ochikonda chipani cha UDF, akuoneka kuti sakusangalatsidwa ndi ganizo lokuti chipani cha MCP chikachitire umboni ku convention ya UDF. Ndi pano ndi pa Nyasa Voice Box, timakhala pano ndi Amalawi osiyanasiyana, timakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi Bambo Boni Kalindo, amene watonse tikudziwa ndi president wa bungwe lija la Malawi First, the People First. Iwo akuchenjeza chipani cha UDF kuti akangoyitana MCP kuti ikakhale ku convention, Amalawi ambiri akhala ndithu okhumudwa, ndipo zimenezi zitha kupangitsa kuti tsogolo la olemekezeka Atupele Muluzi kudzakhala mtsogoleri wa dziko lino likhale lakuda. Zikutero kuti ayi, akangotero ndekuti prospect yoti Atupele kuzakhala president wa dziko lino latheranso pomwepo. Nde a Boni Kalindo angofuna kuti chipani cha UDF chiunikire bwinobwino pamenepo kuti kodi MCP ndikoyenera kuti akakhale ku convention ya UDF? Nde we let that question be in the comment section below, kuti kodi na Malawi muganiza bwanji, kuti ndikoyenera kuti chipani cha UDF chiyitane MCP kupita ku convention yake? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ndalandira uthenga kuchokera kwa Malawi ochuluka, ndipo uthenga uwu ndi chilungamo chokhachokha, komanso ine ndilankhulanso mosaopa, ndilankhulanso mu chilungamo. Uthenga umenewu ukupita ku UDF, chipani cha fuko, chipani chimene chili ndi mbiri yabwino, chipani chimene chinasogoleredwapo mbuyomu ndi former president Bakili Muluzi, amene olo akamayenda lero anthu amamuonabe ngati ndi president chifukwa cha mbiri imene anapanga kuno ku Malawi. Uthenga umenewu ukupita ku UDF party, ndipo ndikudziwa kunena kuti ambiri akwiya komanso ambiri asangalala. Komano mwina amene angakwiye ndi akuluakulu akuchipaniko, koma masupporters ambiri asangalala ndi uthengawu, chifukwa ndalandira mauthenga kuchokera ku Mozambiki, ku South Africa, ku USA, ku UK, ku Germany ndi maiko ena ambiri, komanso ma district konkuno ku Malawi, anthu osiyanasiyana kundiyimbira mafoni, kunditumizira mameseji, kunena kuti ndikukumbuseni inu a UDF kunena kuti chipani chanu chili ndi mbiri. Mbiri imene inapanga UDF ndiyochosa chipani cha nkhanza, chokupha, chodyesa anthu ng'ona, chipani chosazolowereka. Olo utachisintha motani sichingatheke. Chipani chake ndi cha MCP, ndipo ngakhale ma video, ma clip ya video alipo amene amaonesa nkhondo imene inagwira Bakili Muluzi, nkhondo yabwino kwambiri yolimbana ndi chipani chimodzi. Ndipo chipani chimene chichi cha MCP chinali chipani cha nkhanza chimene ngakhale olo mzimayi woyembekezera amamudulisa makhadi awiri, ndipo anthu amapereka ija imatchedwa misonkho ya makhadi, kumamanga anthu, kumapita nawo ku ndende zosiyanasiyana. Enanso anafera konko ku ndende. Choncho Bakili Muluzi ali ndi mbiri yabwino ndi chipani cha UDF, ndipo anthu ambiri, popeza andale simmaziwa, anthu ambiri amasatira chipani cha UDF, makamaka akangomva zina lakuti acheya. Ndipo anthu ambiri mu dziko lino akuyembekezera kapena ankayembekezera kuti UDF siku lina izalamulira dziko lino kuzera kwa Atupele Muluzi. Ndipo anthu akuyembekezera kuti convention imene mukupanga inu a UDF ikhala convention yabwino kwambiri, imene zosatira zache zizakhale kuti inu a UDF, a UTM, a Ford, a DPP muzapanga mgwirizano. Izitu ndi zimene akuganiza kapena amaganiza Amalawi. Kodi Amalawi akuganiza zimenezi chifukwa chani? Amalawi akuganiza izi kuti inu a UDF muzamutumiza candidate wanu kukapanga mgwirizano ndi DPP, kukapanga mgwirizano ndi a UTM, kukapanga mgwirizano ndi a AFORD. Ndipo pakati apo tidatumizidwanso kuti tiyambe kuyenda, ndipo timadikirira kuti ma convention anu athe, ndiye tikuyendereni zipani zonse, tikakuwuzeni zimene akufuna Amalawi, chifukwa Amalawi ambiri atopa ndi ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Ichi ndi chilungamo chake, wina afune asafune, wina akwiye asakwiye, koma anthu ambiri atopa ndipo sakufunanso ulamuliro. Ndipo anthu ankaona ngati chipani cha MCP mmene chinakhalira zaka zochuluka outside government, mmene chabweramo chizasintha, koma panopa ndiyenso pano chanyanya kuzuza anthu, kumenya anthu, ndiponso ngati sichikupha anthu ndikukayika. Ndi chipani cha magazi kwambiri. Koma lero anthu ambiri akhumudwa. Anthu ambiri andiyimbira mafoni atamva kunena kuti inu a UDF mwayitana a MCP ku convention yanu. Ndi pamene anthu akufunsa mafunso kunena kuti kodi a UDF wa poyitana a MCP ku convention yawo, amene ndi adani a ziko, amene aliyense wada nawo kukhosi, akutanthauza kuti chani? Ngati alipo wina wache wakunamizani inu a UDF kuti muwayitane a MCP ku convention yanu, itanisani emergency meeting. Inetu paja amene amandiuza ndi Mulungu zolankhulazi, nthawi zina imakhala prophecy. Inetu amandipempherera ndi anthu osiyanasiyana, achina maprofeti ngati aprofeti Sabao, aprofeti Mbewe ndi maprofeti ena a genuine amene amandipempherera, komanso anthu osiyanasiyana m'madistrictimu. Alipo Amalawi opemphera amene amafunira dziko lino zabwino. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni a UDF, mukangopanga mistake, ndikuti a UDF, ndipo ndikudziwa kunena kuti audio imeneyi iyapeza acheya, impeza Atupere, komanso ipeza komiti yonse yayikulu imene ikupanga za convention. Mukapanga mistake yoyitana MCP, kapena ngati pulani yanu ili yoyitana MCP ku convention yanu, muziwe kuti inuyo mwathera pompo. Ndipo musayembekezere kunena kuti Atupere adzakhalanso president wa dziko lino, chifukwa ngakhale Atupereyo nthawi ina imene anthu amapanga kampeni ankamunena Lazarus Chakwera kunena kuti zili ngati kumpasa basi munthu wokuti sanayendesepo galimoto, ndipo zosatira zache amene woyendesa basiyo amakaphesa anthu. Ndipo clip imeneyi imayenda. Palinso clip ina imene imaonesa acheya akumanena kuti MCP ndiyoyipa kwambiri. Lero ati inuyo mukupanga mgwirizano oyitanisa MCP ku convention yanu. Koditu munthu sumayenda ndi chigawenga. Munthu ngati anakuphera bambo ako, anakuphera mayi yako, sungayende naye. Koma lero anthu ambiri adabwa kuopsa, kudabwa kunena kuti kodi mbiri imeneyi ndiyoona kapena siyoona? Ndikudziwa kuti mukhoza kukana kunena kuti sizoona kuti inu mwayitanisa MCP, koma zili ngati mimba. Munthu akamakana mimba imakula, ndipo ikakula imaoneka. Izinso mudziwe kuti masiku anu opita ku convention asala ochepa kwambiri. Ndipo inu aya UDF mukangoyitana MCP, Amalawi andiwuza kunena kuti ati akhumudwa koopsa, chifukwa Amalawi zimene amayembekezera, amayembekezera ukuku kuti kuyima ukuku Atupere, ku DPP kuyimanso candidate ngati Arthur Peter Mutharika, ku UTM anthu akuyembekezeranso candidate wamphamvu, monga mmene ndakhala ndikunenera kuti monga mmene alili ngati Mary Chilima. Anthu akuyembekezera ku AFORD kuti kuyima Enoch Chihana. Anthu inuyo ndi amene ziko likukudikirirani, koma soka ilo, ili ndi ziko lolozedwa, ziko lotembereredwa, limene andale simmaona pasogolo, mmangoona zanu zokha. Osaganizira za anthu. Anthu ndi okwiya, ndipo mukangopanga mistake imeneyo, mwana ameneyo Atupereyo sogolo lacherathera pompo. Ndipo anthu ankayembekezera kuti mmene watisiya Saulos Chilima, m'malo mwache pano mwina ndi Atupere, a Mary Chilima, Arthur Peter Mutharika. Ndipo anthu akunena kuti atakhala kuti Arthur Peter Mutharikaso wawina, akuyenera kunena kuti angolamulira kwa zaka zochepa, asire ana. Izitu ndiye chilungamo chake chimene anthu akunena kunja uko, ndipo wina afune asafune, ine ndimangonena chilungamocho. Abale anga a UDF, ndinu chipani cholemekezedwa ndipo muli ndi ma followers woopsa muno mMalawi, koma mwina nyumba yanu simukuyikonza bwino, strategy yanu mwayilakwisa. Izi zikuchita kuonekeratu ngati inuyo mukufuna mukupange mgwirizano ndi MCP mu 2025 campaign kapena 2025 elections. Komanso zikuoneka kuti MCP ali ndi ndalama zochuluka zimene abera Amalawi, ndipo akutenga ndalama zokumapereka ku zipani zimene zikuoneka ngati zilibe ndalama. Ndipo anthu ambiri akunena kuti inu a UDF ndiye kuti mulibe ndalama, mwapempha ndalama ku MCP. Uwu ndi uthenga umene ndikufuna ndikupaseni mamawa uno, kunena kuti anthu ambiri ndi okhumudwa ndi mbiri imene yamveka. Ndipo ma ena awaona pakana kalata, aona khadi, ena awaona pa intaneti, ndipo mbiri yamveka posepose kuti inu a UDF mwalozedwa, mwaviniridwa ndi zinyawu, mwapepetulidwa, mukufuna muyitane a MCP ku convention yanu. You must think twice, acheya. You must think twice, Atupere. You must think twice, komiti yonse. Izi zikungoonesa kunena kuti inu andale ndinu anthu adyera, ndipo anthu a dziko la Malawi mulibe nawo ntchito. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati kuli chipani chimene anthu amakhala nacho high respect, ndiye ndi chipani cha UDF ndi mtsogoleri wace wakale amene amatchedwa kuti Bakili Muluzi, ndi cheya. Ndipo malamulo akati azilola, cheya uja bwenzi manonso ali president kawiri. Koma andale simaona, mmafuna muzinamizidwa. Kodi mmene avutikira Amalawi lero, inu a UDF under MCP regime, Tonse Alliance, mwaona anzanu ena atulukako kumeneko. Munthu ukamuona nzako akutchigama, akuchokera mutchire koma akulira, muziwe kuti pali china chache wakumana nacho kumeneko. Ndiye inu a UDF nanunso mukukalowanso kutchire konkonso. Muphedwa, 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 mufera za eni. Inu a UDF mufera za eni. Mmene Malawi alili lero, sizoona kuti inu a opposition mungamapitenu kumakapanga ubwenzi ndi MCP. Kodi ife anatiloza ni ndani? Chipani chimene amayembekezera Amalawi, chimene hope ya Amalawi inali UDF, UTM, DPP ndi AFORD, lero simukugwirizana. Mukufuna aliyense akhale president basi, mukungofuna basi muziyenda mmagalimoto, osachita consider mavuto amene akukumana ndi anthu. Abale anga, ndikufuna ndikuwuzeni, olo mutapita ku Eastern Region, olo mutapita ku Northern Region, olo mutapita mwachakwera momwe umene akuwapasa anthu aje ma 1 miliyoniwo antukula pa khomo, mukamva chisoni, mukamva chisoni. Ndipo anthu anja ino andale ndinu anthu adyera kutero kuposa dyera. Pompano ma MP 9 amu DPP akukalowa mu chipani cha MCP. MCP yomwe ija ikunena kuti ija ndiyoyipa ija, koma tikudabwa kuti because of the power of money, fame, anthu ambiri akukalowa mu chipani choyipacho. Ndipo sitikudziwa kuti Amalawi ifeyo tinabadwa bwanji, chipani ichi chokuba. Inu taona ni dzulo lija tangochizuzula za nkhani za ma tollgate, anathamangira kukatenga injunction. Amene aja ndi mafilimu okhaokha, mafilimu akufuna aziba ndalama. Ndipo ngati kunali chipani chimene anthu akuchiyembekezera kumbali yochita promote democracy, kusunga ulamuliro wabwino, kuwapanga anthu kuti azimva kukoma, ndiyetu ndi cha UDF. Koma lero a UDF mwalozedwa, a DPP mwalozedwa, Aya UTM mwalozedwa, AFORD mwalozedwa. That is why you are not helping the people. Anthu akukuwuzani kuti anthu awa akufuna kubera zisankho, koma inu muli vyende kuteko. Chimene mufuna inu, muzitchuka, aziyitana kuti His Excellency the President Atupele Muluzi, basitu ndi zimene mukufuna. Simukufuna kuti muzitchuka bwinobwino koma mosapota anthu, anthu azikutemererani bwinobwino. Inu zoona, inu zoona, mukakaitana MCP, it only shows kunena kuti, clearly shows kunena kuti inuyo mukufuna muzapange mgwirizano, akusankheni mukhalenso vice president kapena running mate waChakwera 2025. Ndiye kuli muno timutiuze Amalawi asakavote, chifukwa kukavotanso Amalawi ndiye kuti ndikuwayitanira ku jahena. Ndipo Amalawi akuzunzika kupsa. Amalawi, anthu a pension akuzunzika, maziphunzitsi akuzunzika, ma promotion a maziphunzitsi akupangidwa mwachinsinsi, malo mokuti apangidwe pa district level, akupangidwa ku Lilongwe. Zija ankanena kuti ma reform zaja zatha, tsopano akutangana abale awo, akuachita align ngati mPhalombemu, muChiradzulu, mBlantaya, Mulanje, Thyolo, akutenga azibale awo kuti akalembe ntchito, ncholinga kuti 2025 azathandizire kubera zisankho. Kodi Malawi azasintha liti? Uku ndikulira kwa Amalawi. Malawi azasintha liti? Ena ndi awa agwirizana ndi mwanawo kuti akabe Likoma Island. And I want to tell you, the German ambassador, that Malawi is one of the poorest country. Our economy is very poor and we have resources that we rely on. Should your people try to come, you must tell them that Malawi is poor and the people are angry after hearing the news that one of your friends are trying to connive with thieves to buy Likoma. You must tell them that we are angry, and if they try and do that, try and come and buy dubiously Likoma Island, we will kill them. We will tell our forefathers, our mothers, we will tell them to come and kill you. And this is serious. We'll go to the mountains. We'll go to get help where we believe we'll get help. But Germany must be careful. You must tread carefully. You must tell your people not to connive with Chakwera because they want to steal from Malawians. This is a serious statement I'm making this morning to the Germany ambassador and your people and the president of Germany, that we know that some thieves in Malawi, some leaders are connived with you. And in fact, he came there some weeks ago, last month. He came there to make the deal. He pretended as if he went for a bicycle ride. And again, he went to Mozambique to learn how these deals are sealed. So you must take this message. The message to the German ambassador is that Malawians are not happy that you want to buy, your country want to buy, or some of your people want to buy part of Malawi. This is a sovereign country and we are independent and we know how to defend ourselves. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ngakhale Yesu amene anakwapula anthu mu chalichi, anamenya masitonda, anamenya mambama akupanga zinthu zopusa, inunso andale siku lina mudzatibulidwa kopsa ndi anthu a Malawi wokwiya. The DC.